Ayo po mahayapayabak kay akongan kapatid kang Kristo.
Kung iti pagmasustyantaya po ing kadwanang Domingo ning Kwaresma. Panandamantaya po ing presensya ning ginubusal tamo at bang maging mabungayo at makabaldugan ing kaya katamong pamagmasusi agkatanda kayong makisan metong karing panalangin at pamagkanto. Ding intensyones kaniting miso. Kapasalamatan dari Novena to Saint Joseph, Josefina Cunanan for her birthday, Mr. Lamberto Mungkalen family, Escolasticos Dison Palentinos, Luis Cunanan, Anita Canlasen family, Viena Medina, Judian de la Cruz. Para king pa magmasusi king Aldoning Karelang Kebaitan, lalong-lalo na di Angela Sarmiento, Tracy, Lourdes Deirit, Hayan Kiefer Gamboa, Corazon Halili. Para king makapasubaling kapag nasandari, Jose Pepe Hison. Para karing sablang deboto ning Patriarca San Jose, Kerima Angeles. Para king malagwang kapaldananang o dari, Joel Miklat, Aurora Bautista, Gerald Medina. Para karing maldang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na di Lilian, Dennis, Mike, Jedelric, Marilyn, Corazon, Carmen, Jose Matthew, Abelardo and Nicolasa, Ofelia, Apong Maring, Romeo, Ramon and Maria, Jose, Lolita, Isabel and Luis, Consolacion, Marikel, Primo Señor, Lolita, Trinidad, Monsignor Jose Bondok, Sebastian Suilan for 40 days, Florencio Senior and Hermie Hilda, Jose for 9 days, at Joel. Talakad tamo po at makyabe king pamuklat adalit.
Ilagyunig pa, pananak pa ng Espiritu Santo. Amen. Ingenu manatiliya kay kayo. At kaya kanti mo. May payabak po kay kayo nga. Maya payabak po. At syutana at tutuklo king kadwanang Domingo ng Kwaresma. Otang bandang bagya, nandaman tayong istoryano, ng pamanaliwanas ke ng ginutang mga Yesu Kristo king bundok ng Tabor. Ngayon penandit panagkat kayo, ganakantala king lugtam, ng ikatambit-bit at darang na personal kay donan king Diyos kaniting banalamisa. At bang kanita pagandamanan ng ginuing kagatam panalangin, manahimik ta sa guli, ganakan, hindi patantang kasalanan kay milabas aldong yan, at manyawat-tawad in Diyos. Yagkastangin ng miyagnanagnaning kapanisyan, Magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling may kasala kong bina, King isip, pamano at dapat, at walang kapulangan. Ulinita'y panigapu ka Santa Maria, Kapilang Birhen, karisap ng Anghel ang Santo, at kaya kapatad, panalangin ni King Diyos sa ginagtang. In Diyos ang mayupayang tutu pagaluan nagatang, at kayong pangapatao dari kasalanan tao, idala nagatangan sana kayong biye alangan niya. Amen. Manalangin tayo. O maula at banal na Diyos, king pamaglakbe ng papunta king kayang pamaylasa at kamatayan, pepasilip mo kang Jesus anak mo, ingligayang manaya kaya, potang mibanguning iba't king kamatayan. King kasakitan ng biyemi at karing biguming pamagkapilit, ibayo kaniting yato, ustan mong sunlagya kay kami at karing keng kapatad, ing metong asinag ning kapanayan, miyangat at mantabi kay kami king dalan papunta kay. Itinadwan, pumilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Ing Diyos tiki ni Abram, luwal na ning tolda at ngana. Talanga ka at lumawe king banwa, at bilangan mo ring batwin nung arapat mo. Makanyala karakal ding maging lahi mo. Migtiwalay Abram king Ginoo, at uli na nita, meging katanggap-tanggap ya king Ginoo. Kanita sinabi na, Abram, ako ing Ginoo, akinang wakya ka ibat daring Kaldeo, ban ibyekya ka ing Gabon ay ti bilang bandi mo. Nga nang mengutang Abram, O Ginong Diyos, makanano kong abalong abandi ko iti. Pekibat na ning Ginoo. Pagdala mo kong meto nga baka, meto nga babaeng kambing ayat long banwa tuwa,
At meto nga lalaking tupa ay at lumo namang banwatwa. Meto nga bato-bato at meto nga pitson. Dela na lareti king Ginu, pemeraso na la at binili ne ing kabangal, tulid na ning kabangal na. E nala pemeraso ring ayot, digpan dalang ay pabuitri, dapot inabwang na lang Abram. Inyang lalbog na ingaldo, may patudtudyang manyaman ni Abram, at detangane ning makapal at makatakot adalumdum. Inyang lumbog na ingaldo at may dalumdum na, lintoing meto nga kalang abubusok, at ing meto nga milalablab atukil, pila tandaring may perasong animal. Kanitaya may kipagkasunduing Ginu kang Abram, nga na, babyeke ing gabunayti karing maging lahi mo, manibat king ilog ning Ehipto, ang gana king maragulay ilog ning Euphrates. Ing amano ning Ginu. Salamat King Diyos. Ginuyain ka na kung sulong at kaligtasan. Ginuyain ka na kung sulong at kaligtasan. Ing ginuyen ka kung sulu at kaligtasan, ninu ing kanakong pitakutan, king panganib ing ginuingatan nako, ninu ing pitakutan ko. Ginuyain ka na kung sulong at kaligtasan. O Ginoo, pakiramdaman mo, ing keka aos ko. Malunos ka at pakibatan mo ko. Nga mong sumabi, may kakeni, panintunan mo ko. Ginuyain ka na kung sulong at kaligtasan. Nga kung may kibat, burira kang akit Ginoo. Lupa mo eme sa papampan kako. King kamwa mo eme sa palakwan iningke kang alipan. Ika ingka kong kasaupan. Emo ko sa lalakwan o paboren man. O Diyos, akakong kaligtasan. Ginuyain ka na kung sulong at kaligtasan. Itiyang paniwalan ko, takman ko ing kaya paning Ginoo. Keting kasalukuyan a panahon. Manalig ka king Ginoo, emo painan ing loob mo at katatakot. Wa, manalig ka king Ginoo. Ginuyain ka na kung sulong at kaligtasan. Ginuyain ka na kung sulong at kaligtasan. Kaduang pamamasa. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, Parentao, Filipos. Kapatad, kayo sana sasawang makyapos kanako. Binyemi na ing maya palimbawa kaya kayo. Pagmasdan yu laring makyapos na kaniti.
Sinabi ko ng maralas kaya kayo, at ngeni mi patangis kong ulitan. Dakal na rin mabibiye ang timong kalaban na ning krus ng Kristo. Deti pawalangang papunta king impyerno. Uling ingkarelang at siyan, yang gagawan ng Diyos da. Pag maragul da po itang sukat da sanang pikarine. Ing bukod mong maulaga karelo, ila ring mayalwang bage ketiking yato. Dapot para kaya katamu, ing tunay tamong balen, ya ing banwa. Manibat siya king banwa, ing pananayan tamong talagpagligtas, ing ginutamong Heso Kristo. Alilan na laring katawan tamong matbud at malalaso. Gawan na lang kalupanan ning katawan na amaslag king ligaya. At iti gawan na king kapamilatan namu rin nitang upaya agagamitan na bana lang sakupan ding sablang bage. Uli na nito, kapatid ko at kakaluguran, at tutukong pakamalan at buri ko ng buring akit, makanyan kayong sukat manatiling matatag, king pamibiyebye yung makayabe king Ginoo. Ikayo ring tula ko at pagmaragol. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. manatili kay kayo, at kekan timurin. pamipas saging may pabalitag pangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. King panunay tatiki na lang minukyat Jesus di Pedro, Juan, at Santiago. King bundok-bundukan ban manalangin. Kabang manalangin niya, minaliwayay tsura yung lupa na at meging makasilo king puti yung imala. Kabudabud, at tingadwang taong mayakit kasabi na, ila detiri Moises at Elias, makapiblas lang king emunanong kaligayan at kasabi re Jesus. Isasabihan da ing tungkol king malapit ng pamanupad king parasanan ng Diyos, king kapamilatanan ng pangamatena karin Jerusalem. Matutudyang manyaman ni Pedro at ding kayabe na, dapat may pagising la at ikit da ing kaligayaan ng Jesus sampon ding adwang lalaking makatalakad kayabe na.
Inyang lalakwan da ni Jesus di nga dua katao nga ng Pedro kang Jesus, Maestro, mayap ing ketitana, gawa tamong atlong kubo, metong para keka, metong para kang Moises, ating metong para kang Elias. Tunay ng ebalo ing sasabihan. Kabang magsalita ya pa, lintoya ing neto nga biga at tikpanala. Mi takutan la ring alagad inyang mi tulid ya karela ing biga. Nga ning meto nga siwalang ibat king biga, iti ya ing anako, ing kanakong pinili, pakiramdaman ye. Inyang tinok ng magsalita ing siwala, higit ding yanamong dili Jesus. Linihimda, ring alagad iting bagay milyar, at alalang belitanan ninuman, king panahon na ita, tungkol king ikitda. Kapatading mayap na balita ning kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo. Duwan tamo yung kamasalan ay isip ang puso king Banal Espiritu para kaniting kagatang reflection o pamigunang king mayap abalita adindamta. At nga tamong manalangin king Banal Spirit. Come, O Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the flame of love of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Amen. Pasibayo po, mayapayabag kay kayungan. At yuta na po king kadwang Domingo niya po, ning Kwaresma. Malutamongan na iting Kwaresma, limayang Domingo. So, nung atyuta pa aking kadwa, meaning, etapa kakapit naman. King pamaglakbeta mo, king panahon na niting Kwaresma. Nang inya, katakataka, nung bakit ing Santa Iglesia, yo ferne, yampang ne, ining istorya na ning pamanaliwanas ke ning Ginoo antimong kagatamong refleksyon, antimong kagatamong meditasyon, bangkanita, may asundo tayo ing pamaglakbeta mo kaniting panahon ing Kwaresma. Uling, ing panahon na iti, ing pamaglakbe, mayan para kay katam. Uling, ing panagkat na ning panahon na iti yapin ing conversion, pamanaliwa asketa mo, ing kekatamong pamagpakabanal, ing kekatamong desire to put away our sinfulness. Mayan po ito. Mayan. Nangin niya, Santa Iglesia, sabihan na kekatamo, take a look at this story of the Transfiguration. Yapin ing anticipated manifestation of the glory of Jesus, which is intended, number 1, for Jesus, and number 2, for the apostles, and number 3, for all of us. For Jesus, Jesus, balutamo, is 100% man. Tutuya, iapekin tao. Diyos ang taong tutu, nga na ning kikatang kredo, nga na ning kikatang kasalpandayanan. At ang dimon taong tutu, natural, ay experiencean, ing takot ang pong kapikakunwan, king kasakitan. Baluta mo, ing
may ang tao in all things except sin. Take note, except sin. So, buri na sabyan, may tatakutan niya naman, may gaganakaya naman. At niya naman kapanandaman matras king anumang kasakitan amalyaring suungana ning kayang katawan ng inya ing kayang igpa dininaning pasinag dininaning anticipated manifestation of glory pangganita pasik na nga ni makinan mo mahalo ng sigurado ng ginuta ang Iso Kristo nung makanano yang maaresto. Arestuan dayan, di mo bala mo wari metong yang kriminal. Balo na ning ginu. Dahing tao, pigugumgumande, balo na ting popularya, balo na yung burirem tao, and yet, kahit ang oras ay ita, kay mula ning Getsemani, di po, arestuan de. Akakit na naman, ingume, suungan ng latiko, ding kayang katawan. Akakit na naman, umenang dalanan koronang suksok ing kayang buntok. Palo na naman, akakit na. Nana, ing pamamusa ng krus at akakit na ing kamatayan babaw na ning krus karing king Kalbaryo. Yan, akakit na nga. Nungin niya, nga na ning istorya. King mula ning Getsemani, anong nuya menalangin, mi pawas yan daya. Come to think of that, mi pawas yan daya. Uling balo na yung kasakitan, kamatayan, kayang arapan. Uning pasik na nga ning kayang igpa. Pamilatan ning pamanaliwanas ing kayang lupa sin lagyang tingaldo, ing kayang imalan timong maputing busilak. And i-pass the test. May pasad niya. Kaya ning kapag subukan na ini, anyapin sinubliyang maybe anyapin nga na ning santong kasulatan king lagyong Jesus ding buntok king babo banwa at keti sulit dukula at king lagyong Jesus ding hanggang intud king babo banwa at keti sulit siklawt lang. He passed the test. Agyapang may kakunuya, agyapang may tatakutan niya, yet, he followed and obeyed the will of his Father to die on the cross for all of us. How about the disciples? Ikit day ni po, yung pamanaliwanas ke, tindamde pa yung boses na ningig pa, iti yung kanakong anak pinili. Pakiramdaman niya na anong milyari, they failed. May sambut lang, likwande, may manipladla. O itamu, ngining panahon ng Kwaresma, anong nagkat na kagatamu ning indong Santa Iglesia ing maglakbeta lakaran taya iting panahon na iti ing mitmungga
pamanalangin nga na. Pamagsakripisyo, ang pamanlugod parang tao, akayanan takayay ne. Agawa takayay ne. Ipasalta mo kaya with flying colors. Ganiting panahon ng Quaresma 2022. Tiyuta pa aking kadwang Domingo at lupang Domingo yung paaralan ng tao. Yung kutang ini, eta kaya paibalag kendalan. Eta kaya sumuko. Eta kaya tukno. Tagayang kikatang plano. Timbawa, imbalang metong kikatamos sa biyana, ganiting panahon ng Quaresma, pakapanalangin ko. Pakapanalangin ko na sana makuna yung COVID. Pakapanalangin ko na sana yung gera tuknang. Huling migaganak ako, ining gerang ay ni might escalate o kaya might spread out throughout the world. Am I concerned kini? Hawa ko kayang sakripisyo kanini. Kanakong kasalanan, metong adwa at lu, rening palaging lalto at kanakong agagawa. Alele ko kaya. Makagising ko yung marano para simba. Makapanalangin ko yung rosaryo upon the Divine Mercy Chaplet. Makapag-station of the cross ko kaya. A-control ko kaya yung kanakong mua. Kareng kasamang ko, kareng kapatid ko. A-control ko kaya yung pamamangan ay dapat. Control, sacrifice, diet, nga nawari. Kareng katang sentido. And on top of it all, sunlagya kaya keng kanakong ing pamanlugod. Karing kapatid ko, lalong-lalo na, karing mangailangan. Lalo para rin halaga. Eko kaya mag-fail kaniting panahon ng Quaresma. Didinanan akong pasinag ng apong Ginoo. The anticipated manifestation of His glory. Nangagawa ko ini. Nangagawa tangan ini. Wow! Tuknang yung COVID. Tuknang yung gera. Kalau para mo yung gagawan da. Ukrainians ngayon yung panahon ay di kabang gegera. Nanong gewara, nilimbunde ang Blessed Sacrament. Ay ba't siniklaud la, kabang lalabas siya, siniklaud la, indalang, magrosaryo, manalangin, mag-aleluya. Lipat na nitang halura, daratang niya, ing bomba, deng missiles, deng kalaban. And yet, milagro ing mga papalyari. Karin pa, ulining tepangan da, ampon kalala makasalpantayanan king apong yung naipamingwa na la, itapen, ing in Diyos, yan ang makilaban para karela. So, lugarin nga bini bata nini, kim panalangin tamo, kim panalangin da, kim kasalpantayanan tamo, kim esusukong
gagawang mayap. In the end, nga nawari, nung gawan tamoy ni kalupa na ning Ginoo, at ita susuko, ita mag-fail, kalupa na rin alagad. Magita mong payong tao at the end of the day. Amen. Talagad ta. Sasalpan tayo po. King Diyos, sigpang mayupayang tutu, linalang king banwat yatu, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagli king upaya ning banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katungaldo sinubliang mebye, pepaitas siya banwa makalukluk wananing Diyos sigpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka ring mabiyempong menga mate. Sasalpantaya ko king banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king biye alanangga. Amen. Gusto niyong panimuna nakatamong Jesus, king mata sa bundok, anong nakataburing manalangin kaya bena, at nga tamong makibat, king balan kay donan Ginoo, pasalan mo imbyen, itang po. Ginoo, pasalan mo ing bien. Baning kaya katang Ginoo, ibiene king kayang iglesia, ing metong nga masalang tagimpan, ning pamisan metong daring sablang balayan at kultura, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasalan mo ing biemi. Baning kaya katang Ginoo, ibiyena ka ring pamuntok ding bansa, ing metong nga masalang tagimpan, ning pamipabal katuliran at kapayapan king yato, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasalan mo ing biemi. Baning kaya katang Ginoo, ibiyena ka ring mipagkalaman gelingan, at ibandyan ing masalang tagimpan ning pamirake king karelang kayatinan at lugod, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasalan mo ing biemi. Baning kaya katang Ginoo, ibiyena ka ring kayanakan ning meto nga masalang tagimpan, ning pamanyuyo at pamagtagulaling libayo kaniting yato, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasalan mo ing biemi. Baning kaya katang Ginoo, ibiyena ka ring daralan kasakitan, ning masalang tagimpan, ning pamikayagom king karelang sakit, at kapigaganakan, karing king Ginoo, amamusan king kayang krus, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasalan mo ing biemi. Baning kaya katang Ginoo, ibiyena ka ring kaya katang komunidad Kristiyana, ning tagimpan ning pamikasang metong, pamangalang at pamananggap ing metong at metong, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasalan mo ing biemi. Ngayon po adwan tamo po yung sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasalan mo ing biemi. Ginoong Jesus, pakiramdaman mo ring panalangin ni, mama ko siping mi at mamantabi kay kami king lungkot, at ligaya kay kabananing dalan ming papunta kay at kingig pa nginit kapilan paman. Amen. Take
Manalangin kayo kapatid, paningkakot kayo gayon daon, matanggap yara pa ng Diyos, sigpang mayupayang tutu. Tanggapan sa aning ginuiting daon karinggamat mo, king kapurat ti kaligayan ning kayang lagyo, king kay katamon ka sa plalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, papagbanalan mo kami, Yogin, ilako na sana niting Eucharistia, ing kasalanan mi, baking makapagsadyang magmasusik ing pamanyubling niya, itiadwan mi, pamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ginome na tiriya kay gayo, At kaya ka ang naya rin timurin, po suyo. makayat na no king Salamatan Ginoo. tayong Diyos sa ginuta. Iti karapat dapat at Tunipin matuloy. karapat dapat at matulit sugad at makakabusang pasalamatan na kayong sablang penandit at numan ka rin o ginabanalay pa. Mayupayang totoo talangangan Diyos ka mamilata ng Kristong Ginome, king banal mong bundok, bilalag na ing kayang ligaya, arapan din kayang alagad. Si Janano para king lalapit ng kamatayan, nasanong ituro kamilatanan ng batas at ding prophet, kinging mi pangakong Kristo, kailangan niya pang dumalang kasakitan, bahaya miras king ligaya ng kayang pamanyubling niya. Ulinita kamper sa blangkor ng angel karimbano, dalit bingkay kang ligaya ng tuknang aming ang kakanta. Tunay kapin banalogin ikayong panibatan na sablang kabanalan ulanita pagbalampume. Pabanalan mga saniting ay nga slag ni Espiritu ban para kay kami. Malalang katawan at daya ni Ginuming Yesu Kristo. Mayudaan kusang lugking pamilas at kamatayin kinwaning tinap. Nepasalamat siya kay pirasone at binyanay ka rin kayong disipulos nga natangipanyay ikungan at kananye itihin ka na akong katawan amidaon para kay kayo. Maganyan mo naman kay ba't ng apunan kinwaning kalis. Pasibayan pa pasalamat kay kadbinyaning kalis karing kayong disipulos nga natanggipan niya ikong at pinumko kanit. Iri ang kalis ng kanakong daya, inday ng bayo talanggang tipan. Amibo para kay kat paring saklang taab. Ang kita'y patawaran ng kasalan dapto niya iti bilang kapigaganakan kanak. Masyag tayong ini misteryo ng kasalpantayan. Amen.
Ing kamatayan at pamanyabli ng maybiya ng anak mo, tarawan niya kaya din tinapin ng biyering kalis ng kaligtasan. Dahil ng pasalamatan kaya kayong pepaliryan mo kaming matampang talakadarapan ba sa muyo kay. Makumapam ng pagamamuking kami ang sanang may solusyon, king katawan at dahil Kristo di punanan kami ang ting metong ning banal ay Espiritu. Kinakan me o ikpahin Santa Iglesia makalagkanap king meto ya, manuginap ya sa aking lugod. Kambining kay kaming Papoy Francisco Florentino kay kami Arsabispo, pasyano kay kami Arsabispo Emerito at ding sa Blampar. Nganakan mula naman din kay kaming ipanalangin niya. Minsan pa kayong lugtamo, ganagantala rin kayo ang personal kay Donan King Ginoo, kaniting banalabisa. Ganakan mula naman, ding anak mong di Lilian, Dennis, Mike, Jedelric, Marlene, Carmen, Corazon, Abelardo, Nicolasa, Opelia, Apong Maring, Romeo, Ramon, Maria, Jose, Lolita, Isabel, Luis Consolacion, Markel, Primo Senior, Lolita Trinidad, Lorenzo Senior, Hermenegilda, Jose at Joel, Enaus mong Meko, Kete King Yak, ang tiningkin binyag, may atela kambir ng Kristo, minakahinla naman sana, king kayang pang-subling megli, ganakan mula naman. Ding kabarin pepainaon at maninayang subling mi, ading sablang miyang manabiyet, ang kapan mo san, maligay ng harapan pakalul mo kengan, gaan king karabat dapat magkamit, kimbiya lang ang gabang kambi, ino na Birhen Maria, ino rin Diyos, kambi ng San Jose, kayong kalinis-linis, ang esposo, kambi ng Apostoles, ading sablang santo sa tinupad king malmong kaburian, king kay kabaning panahon, punigat paligayan, kamilatan ng Iso Kristong anak mo. King kamilatan ng Kristo, kambinat kay pang mayupay. Kagawin na Espiritu Santo, punigat parangalan, manggaman king alanganga. Ini purian tayong igpa, miglalang kay kapa. Ikaw sa kamiyo, Ginoo, king sablang marok,
Malagunong ipaggalubing kapayapan kayong pananmi. Ang king kasaupanan ng kayong pagkalulo, para di kayong mikabos kayong kasalanan at miligtas kayong sablang kaligaligan. Kabang maninay kami, kambiyan maligayang kapanaligan, kimpanyatan ni Jesu Kristong kay kaming talapanga. O Ginoong Jesu Kristo, na sinabi ka rin kayong apostol, in kapayapan, nalakwang ko kay kayo. In kapayapan ko, babiya ko kay kayo. E mo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo, in kasalpantayanan, in kay kong iglesia at pamayapan me, ang panbilog na nagpangking kaburian, kambiat mag-ari manggaman kingalangangga. Amen. Ang lugod at kapayapaan ni Ginoong manatili sa kapilan man kay kayo. At kaya ka ang Bakit timuri. tapongin, ibig kami itong tao at ibig kakalugod kay Ginoong kapayapaan. Peace. Nyoing ko rin Diyos, nyoing milalako king kasalanan ng yato, nuwan na rin mayayaos, king apuna ng kordero. Gino, e akong matampang tanggap kaya ka, dapat ayagkas may nga mano mo, kumayap na ako. I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true.
see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friends. I see you in these bonds, just like a love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord. Si Claude po. Tatak ning mabiye Diyos. O kakong Diyos, kakong maluguday pa,
Tatanggapan keng mipmong lugod at kapasalamatan ingke kang divinong tatak ning pamamingwa. Ingke kang kadyosan babalot ning katawan ko at kaladwo, manggaman kapilan. Duro ko kong mipmong pakumbabang kapasalamatan at darawon ko ing matinding lugod at katapatan keko, kakong pakamalan ay pa. Pagparalampu ko keko, ing panlualo mo ko, at ding pakamalan ko. Kapamilatan iting makapasubaling tatak, at pangako ko ing biyeko, king pamanyuyo keko, manggaman kapilan. Kaluguran da ko, pakamalan ay pa, ibiye mo ing pakalulo mo, kareting masakit na panahon, kaluguran ay pa. Darawon ko keka ing katawan, daya, kaladwa, at pangadiyos ning kekang lusok kaluguran na yanak, king pamamayad para king kasalanan ning yato, ampong para king kaligtasan daring sablang anak mo. Amen. Luklok tamo po sagli para king kapabalwan. Kwaresma, panaune ning masusing pamanalangin, pamag-ayuno, ampong pamamye karing katamong kapatad amangailangan. Kambenaniti, antimoy sadyang gagawa na ning katamong parokya, pasibayo po manyawad kaming donasyon na lamak, kalupa ning abias, noodles, easy open canned goods, coffee, milk, or donasyong pera para king katamong programang Alay Kapwa. Malyari tapong idala ding katamong donasyon keng opisina ning parokya, balang Martis hanggang Domingo. Manano na sapong iting panahon, maging panahoneng pamandake karing tawong lubos amangailangan, dakal pong salamat. Kempong daratang Sabado, March 19, 2022, yapin po ing kapiesta ng Patriarka San Jose. Kambenaniti at intamo pong misa, alas 7 ning abak at alas 5 ning gatpanapon. Agkatanda kayo naman pong tuki, king maringal a prosesyon, parangal king Patriarka San Jose, kay bat na ning misang alas 5. Antimorin po, kambenaniti, agkatanda kayong itukiyula ding larawan nyo karing kayong bisitas, at idalayula naman ring larawan nyo karing kayong pibale-bale, para iyabe tala kaniting mesabing prosesyon. Mas masanting po nung magdala tamong sarili tamong kandila. Dakal pong salamat. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Ginoo, pasalamat kami para kareting banal ang misteryo, amamatad ke kami, kete king yato, king metong nang dake, ning tutuking bie. Idiyadon kamo ilatan ng Kristong Ginoo. Amen. King's book ng Diyos, natawin kira, akiran ka, ang Ginoo manatili kay kayo, At keka nanisyanan timur. na kayo ng Diyos, ang Igpa, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Misa mayan may kayo king kapayapaan. Salamat, King Diyos.
Palaging namamangha ang mga dumadayo sa Pilipinas dahil tayong napakamagiliw sa panauhin, palakaibigan, masayahin at mapagbigay. Kahit sa ating sariling mga pamilya at kaibigan, malakas ang ating diwa ng bayanihan. Madali sa Pilipino ang maging makatao. But when we forget that strong sense of community and just look after ourselves and our immediate circles, pinapayagan nating sumuot ang kasamaan at ito'y lubhang pumipinsala sa ating bayan. Lumalabas ang mga ugaling hindi ka nais-nais. Andyan ang panloko, pandaraya, inggitan. Ano pa ba ang nakikita niyong di ka nais-nais sa iba at sa sarili natin? Ngayon ang panahon upang yakapin ang tawag sa atin ng pag-alala sa ating kapwa. Dahil sa halalan sa susunod na taon, paaalalahanan natin ang ating sarili na maging makatao, hindi lang sa pamilya at mga kaibigan, kundi alang-alang sa bawat Pilipinong umaasa din ng isang Pilipinas na kanilang maipagmamalaki. Sabi nila, tayong mga Pilipino ang isa sa mga pinakamabait sa buong mundo. Paano natin ito ipinapakita? We love others, paying particular attention to our family and members of society who are last, lost, and least. Ang mga nahuhuli, ang mga naliligaw, at ang mga hindi napapansin. We protect our freedom and stand for the rights of individuals, especially the basic human rights in the Constitution. We promote and preserve peace, especially so that we can enjoy and boast of peaceful elections. We are honest, we live with integrity, doing what we say and saying what we mean. Finally, we live justly, treating others the way we want them to treat us. Tandaan natin, maging makalinga at maaalahanin, makakalayaan, makakapayapaan, ayaw ng kaharasan, makatotoo, at makatarungan. Ikaw, makaano ka? Dapat makapilipinas. Halika't pag-isipan natin itong mga katanungan. Sa karanasan mo, alin sa mga values mula sa makatao ang pinakamadali at pinakamahirap para sa iyo? Bakit? Ano sa palagay mo ang pinakamasaklap na maaring mangyari kapag kinalimutan ng mga tao ang mga values na ito? Paano ba maipapakita ng ating mga inihalal na opisyal ang mga values sa ating mga kababayan? Mula sa napag-usapan natin, pumili ng ilan sa mga sumusunod at gawin ito upang maipakita ang kahalagahan ng values sa ating pamumuhay at sa pagpili ng ating mga ihahalal sa eleksyon. Una, sa social media. Magbahagi ng isang positibong kwento tungkol sa isang pamilya na isinasambuhay ang alinman sa mga values na ito. Ibahagi kung paano nila ito ginagawa sa iyong caption. Pangalawa, mag-tag ng mga miyembro ng pamilya o mga kaibigan na nais mong pasalamatan sa pagpapakita sa iyo ng anuman sa mga values na ito. Pangatlo, gumawa ng meme para sa isang value na iyong nais at itag ang iyong 5 kaibigan. Pangapat, gumuhit ng isang larawan na maaaring kumatawan sa bawat isa sa mga values na ito at ipaliwanag ito sa klase. Panglima, sumulat ng isang maikling tula para sa anuman o lahat ng mga values na ito at ibahagi sa klase. Laging tandaan, maging makalinga at maalahanin, makakalayaan, makakapayapaan, ayaw ng kaharasan, makatotoo at makatarungan. Para sa mga social media activities, subukan nating mag-viral at gamitin ang mga hashtag na #16values, #makapilipinas. Makikita sa panimula ng 1987 Constitution ang mga katangiang mahalaga sa bawat Pilipino, lalo na sa ating mga lider. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Iboboto ko Makapilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa.
makatarungan, Makalingat, Maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat. siya ay di mangiiwan. makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay mga totoo. Siya ay may malinaw na pananaw Para sa makabagong tumas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan. Siya'y makakapayapaan. Iboboto ko isang taong makakalayaan. Siyang leader na makakaligtasan. Isang Pilipinong makabuluhan at magino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PBCRV. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas, na makapilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Di mangiiwan, makakasama ang lahat. Makatotoo, hindi sinungaling, makalingat, maalalahanin, makatarungan, makakalikasan, iaalay ang buhay para sa bayan. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, maganda sa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, na makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas. Yeah, makakalayan, ito'y ipanglalaban, makakapayapaan, ayaw ng karahasan, makabatas at makabayan, masigasig tumulong, makaahon ang bawat isa, malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas makisama, at higit sa lahat, makadiyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian, makapilipinas, makapilipinas, makapilipinas. Iboto ang makapilipinas, makapilipinas. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV.